Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti'n gofyn i ti'n helpu ni, nerthu ni, i'n harwain ni yn ein haddoliad. Tywallt ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau. Fydd yn hoedfa nesaf, pnawn sydd am hanner awr wedi 3 ac fe fydd Mr Brian Jones yn pregethu. Hefyd, yn agosau nawr, mae ein noson o Garolain yn flynyddol yn cynnal yr oedfa honno ar y nos Iau cyntaf o bob o Ragfyr, ac felly nos Iau Rhagfyr yr ail am hanner awr 7 yma yn y capel fyddwn ni'n cynnal, os fydd popeth yn iawn, cynnal oedfa fyw yma yn yr adeilad, ac hefyd yn gobeithio y bydd hyn yn cael ei ddarlledu'n fyw, ac os na fyddwn ni'n gallu darlledu'n fyw erbyn hynny yna yn fuan iawn ar ôl yr oedfa. Ond croeso i chi ymuno gyda ni yn ystod ein noson o Garolau Rhagfyr yr ail am hanner awr wedi 7 yma yn y capel, ac hefyd noswyl y Nadolig, fe fydd na oedfa croesawyr Nadolig Rhagfyr 24 am chwarter wedi 11 o gloch yn y nos, yn hwyr iawn yn y nos i groesawu'r Nadolig, ond fyddwn ni ddim yn cynnal yr oedfa honno yma yn yr adeilad, fydd yr oedfa yna ar gael ar-lein yn unig. Ac felly gallwch chi ymuno ni yn yr oedfa honno hefyd. Nawr yma yna gerdiau wedi i cynhyrchu. Croeso chi ofyn i fi am rhain os awydd da chi i roed nhw i bobl, neu efallai rhai sy'n gwrando ar y we. Os hoffech chi gysylltu fi, yna fedrai anfon rhai i chi, yn enwedig am yr heswm, yr cod QR yma, felly mae'n ffordd dda i fedru rhoi rhain i gyfeillio neu teulu sydd â diddordeb neu yn ceisio, neu pwy bynnag i chi'n teimlo'r awydd, neu yr arweiniad i wahodd pobl i wrando ar yr oedfa. Felly mae'r cod yna mynd â chi'n syth at yr oedfa fwyaf diweddar yma yng Nghapel yr Hath. Felly bydd hwnna falle o werth i roed i bobl, ond mae modd i chi i gysylltu â fi a fedrai rhoi rhai i chi neu postio nhw. Fel y gwyddoch chi, i ni'n parhau fethu i cymryd casgliad ar y sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gadewch ni droi at air Duw, at lyfr yr Actau. Y 9fed benod, Actau y 9fed benod, ac yn dechrau'n adnod 10. Ac yr oedd rhyw ddisgybl yn Damascus a'i enw Ananias, a'r arglwydd a ddywedodd wrtho ef mewn gweledigaeth. Ananias yntau a ddywedodd, wele fi arglwydd. A'r arglwydd a ddywedodd wrtho, cyfod a dos i'r heol a elwyr union, a chais yn hi Judas, un a'i enw Saul, o Darsus, canis wele y mae yn gweddio. Ac fe a welodd mewn gweledigaeth wr a'i enw Ananias yn dyfod i mewn ac yn dod ei law arno fel y gwelai eilwaith. Yna'r atebodd Ananias, o arglwydd, mi a glywais gan lawer am y gŵr hwn, faint o ddrygau a wnaeth fe i'r saint di yn Jerusalem. Ac yma y mae ganddo awdurdod oddi wrth yr archoffeiriaid i rwymo pawb sydd yn galw ar dy enw di. A dywedodd yr arglwydd wrtho, dos ymaith canis y mae hwn yn llestr etholedig i mi, i ddwyn fy enw ger bron y cenhedloedd, a brenhinoedd, a phlant Israel. Canis mae fi yn gosaf iddo, pa bethau ei maint sydd rhaid iddo ef ei dioddef mwyn fy enw i. Ac Ananias aeth ymaith ac aeth i mewn i'r tŷ, ac wedi dodi ei ddwylo arno, fe ddwedodd, y brawd Saul, yr arglwydd am hanfonodd i. Iesu yr hwn am dangosodd i ti ar y ffordd y deithost, fel y gwelich drachefn ac yth lanwer ar ysbryd glân. Ac yn ebrwydd y syrthiodd oddi wrth ei lygaid ef megis Ken, ac fe a gafodd ei olwg yn y man, ac fe a gyfododd ac yfedyddiwyd. Ac wedi iddo gymryd bwyd, fe a gryfhaodd, a bu Saul gyda'r disgyblion oedd yn Damascus dal moddyddiau, ac yn ebrwydd yn y synagogau, fe a bregethodd Grist, mae fe yw mab Duw. A phawb ar a'i clybu ef a synasant ac a ddywedasant, onid hwn yw yr un oedd yn difetha yn Jerusalem, yr rhai a alwent ar yr enw hwn, ac a ddaeth yma mwyn hyn, fel y dygau hwynt yn rhwym at yr archoffeiriaid. Eithir Saul ac ynyddodd fwy o nerth, ac archfygodd yr Iddewon oedd yn preswylio yn Damascus, gan gadarnhau mai hwn yw y Crist.
A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn llawenhau bob un y tro, bob cyfle ni'n cael i ddod i ti i alw ar dy enw di, i gannu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw ac yn gofyn o Dduw y byddwn ni yn dod felly gyda'n deisyfiadau, ein gweddiau, ein mawl, yn dod yn hyderus gan yn dod nid yn unrhyw heiddiant o ni yn hunan, ond i'n bod yn dod wedi'n gwisgo a pherffeithrwydd a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am bob un cyfle. Diolch bod gennym Dduw sydd yn gwrando ar ein gweddiau, sydd yn ein croesawu hyd yn oed ni sydd wedi dadl i lawr yn y dyddiau diwetha hyd yn oed. Hyd yn oed yn ystod y dydd yma i ni yn dadl i lawr dro ar ôl tro. Ac eto o Dduw yma yna groeso. Rwy ti yn Dduw sydd yn llawn trigaredd, yn hir ym aros. Mae dorseddfainc yn orseddfainc o ras ac felly i rai fel ni sydd yn dadl di lawr. Eto yma yna gyfle, yma yna groeso, yma yna wrandawiad ar ein cyfer ni i ddod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr Efengyl Sanctaidd, yn diolch i ti am bob un cyfle i cael ein hatgoffa o'r ffordd i achawdwriaeth o sut y mae enaid yn gallu derbyn maddeuant pechodau a bywyd trygwyddol. Ac yn gofyn o Dduw y bydd yr gwirioneddau yma o'r newydd yn lloni ein celonau ni. Byddwn ni yn teimlo'r tân yma'n llosgi o ddi fewn. O Dduw, y bydd hyn yn unerthu i sefyll yn y dyddiau tywyll yma. Helpa ni o Dduw i fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. Nertha ni ar gyfer y dasg, nertha ni ar gyfer y frwydr, i sefyll ac i gyhoeddi dy air, ac i fod yn ffyddlon i fyw mewn modd sydd yn sanctaidd, yn bir, yn lan, i fyw bywydau fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, gwna ni yr hyn yr wyt ti am i ni fod. Bendithio ni, diogela ni, cadwa yr un drwg i ffwrdd. O Dduw, sut yma'r un drwg wedi dynistrio gymaint dros ein gwlad ni, dros gymaint o flynyddoedd. Ac o Dduw, i ni'n gweddio yn erbyn yr un drwg ei hun. Ac yn gofyn i ti ddiogelu ni, i fendithio ni, i nerthu ni, ac i ddod lawr i'n plith ni. O Dduw, mae'r blynyddoedd wedi hedfan heibio i ni'n gallu cofio o Dduw dyddiau gwell. Ond o Dduw, i ni yn gorfod dweud ydyn ni ddim wedi profi yr hyn y mae'n gwlad wedi profi dros sawl blwyddyn, dros canrifoedd hyd yn oed. Ac o Dduw, i ni yn gofyn y cawn ni'r fraint o brofi ymweliad o'r nef unwaith eto. Teir felly un plith, tywallt y lan ysbryd arnom, bendithia a diogela'n hamser yma, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu emyn rhif 297, 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. 297, gen i sefyll i'w chanu. Chawdwriaeth barod
Byddwn ni'n testyn o lyfr yr actau y 9fed bednod ac adnod 20, yr 20fed adnod. Actau penod 9 ar 20fed adnod. Ac yn ebrwydd yn y synagogau efe a bregethodd Grist mae efe yw mab Duw. Nawr mae'r hanes yma yn un ysgytwol iawn. Hanes troedigeth Paul a'i ganlyniadau. Mae'r hanes yma, siwr o fod, yn hysbys i lawer yn ein gwlad ni a llawer i'w wlad. Hyd yn oed term fel gweld y goleuni. Siwr o fod yn dod o fan hyn yn diwe. Gweld y goleuni. Ddim yn sylweddoli, byd ddim yn sylweddoli, mae o rywle fel hyn bydde dywediad felly yn dod, ond yr profiad yma gafodd yr apostol Paul yn ei droedigaeth. Mae'n werth darllen yr disgrifiadau yn yr ysgrythyr o'i droedigaeth. Ac mae yn un sydd wedi siglo'r byd ac wedi creu cryn argraff. Ond os ych chi dim ond yn edrych ar y benod yma ac yn edrych ar yr adnod gyntaf, un adeg yr oedd Paul fel hyn. A Saul, mae hyd yn oed yn yr enw yn ddigon i roi dweud cyfrolau, a Saul eto yn chwythu bygythiadau a chelanedd yn erbyn disgyblion yr arglwydd. Dyna beth oedd e fel. Mi roedd e ar un adeg yn yr adnod gyntaf o'r benod yn cael ei ddisgrifio fel un oedd yn chwythu bygythiadau. Roedd yn llawn cysineb tuag at y gwirionedd. Ond yna, erbyn yr 20fed adnod, ac yn ebrwydd yn y synagogau, efe a bregethodd Grist, mae efe yw mab Duw. Na, dwi'n gwybod bod yna chydig falle o ddyddiau gallech chi ddweud, ond o fewn y benod mae'n anhygol yn diwedd. Yr adnod gyntaf yn disgrifio sut un oedd e, ac yna erbyn yr 20fed adnod, mae'n dweud ei fod e'n mynd i'r synagog, yn pregethu yn y synagog, mae Iesu Grist yw mab Duw. Ac yna, yng nghanol y benod, yn y 3fed adnod, mae'n rhoid yr rheswm am y trawsnewidiad yma. Adnod 3, ac fel yr oedd efe yn ymdaith, bydd o ddyfod yn agos i Damascus ac yn ddisymwth llywyrchodd o'i amgylch o leini o'r nef. Nawr, mae yna lawer o eiriau i ni wedi darllen yn barod ac yn y benod i ni'n ddisymwth neu yn ebrwydd, yn digwydd yn syth. Ond ydyw yn galondydd derbynus i neges gan gyfaill sydd yn weinidog yr wythnos yma gyda'r geiriau yn sydyn. Na gyd oedd eisiau yn sydyn. Ac o'r oedd hwnna'n ddigon i lloni'r galon. Dyna i chi galondydd mewn adeg fel i ni'n gwynebu heddi. A cyn lleied o ddiddordeb, yna yn sydyn iawn mae pethau'n gallu newid. Dim wedi wneud yn ni, os yw yn ewyllus yr arglwydd, yn sydyn iawn gall pethau traws newid, cael ei throi ar ei ben. Mewn un oedfa, mewn un emyn hyd yn oed, fe all yr ysbryd weithio a peri i bobl ddod. Ond ydyn ni ddim yn dweud i ni'n dymuno i bobl ddod mwyn i bobl ddod. Falle'n fwy pwysig, yn sydyn iawn, fe all yr holl le yma lenwi a phresenoldeb yr arglwydd. A fydd hwnna'n drwy'n pobl i fewn? Falle, os mae dyna wyllus yr arglwydd. Ond y peth pwysicau ni'n gofyn amdano, yw nid i bobl i ddod i'r oedfa, ond i Dduw i fod yma cael ei ogoneddu. Ac yna os yn ewyllus bod am ddwy'n pobl mewn, ac yna nachub yn eidiau, yna clod i'r arglwydd am hynny. Dyna bydd yn dymuniad i ni'n gofyn am hynny, ond i ni'n gofyn yn bennaf yn sydyn, yn ddisymwth i'r arglwydd o dlawr. Doedd Paul ddim yn disgwyl a bydde fe yn Gristion cyn diwedd y daith. Doedd e ddim hyd yn oed yn ceisio. Ond adnod 1, yr adnod gyntaf yn dweud yr oedd e yno yn chwythu bygythiau a chelanedd. Adnod 20, yr oedd e'n pregethu yr Efengil. Sut digwyddodd e? Adnod 3, ar y daith yn ddisymwth. Fe ddath yr arglwydd lawr ac agor llygaid ei enaid. Fe ddallwyd am gyfnod yn gorfforol, ond agorwyd llygaid ei enaid ath y goleuni. A fe welodd yr goleuni, fe welodd y Grist, fe ddeallodd yr cyfan yn yr eiliadau ohono, fe ddeallodd yr Efengil, a fe ddath yn blentyn i'r arglwydd. Ac yna, anfonwyd un o'r saint ato Ananias, oedd wrth gwrs yn dangos pryder ar y cychwyn.
Wrth gwestiynu'r dasg o fynd at Paul, mi byddwch chi'n deall hynny, ond mi byddwch bod yr arglwydd yn dod ac yn rhoi tasg i chi fynd at Paul i roi neges iddo fe, yr un oedd wedi dod i'r pwrpas i ddal Cristnogion ac i'w herlyd hwy. Ond mae'r arglwydd yn ateb Ananias ac yn dweud yn glir wrtho, adnod 15. A dywedodd yr arglwydd wrtho, dos ymaith, canis y mae hwn yn llestr etholedig i mi, i ddwyn fe enw ger bron y cenhedloedd, a brenhinoedd, a phlant Israel, paid cwestiynu. Y mae hwn yn was i mi, ac yr wyf wedi ei osod o'r neilltu i gyhoeddi gair Duw, paid ti a trial atal dim. Paid ti trial rhwystro dim, paid ti a wneud unrhyw beth, paid cwestiynu, yr wyf fi wedi anfon di i roi neges iddo fe, ac mae hwn wedi cael ei anfon i gyhoeddi'r efengyl, ac yn fydd y lester etholedig i mi, i ddwyn y neges ger bron pwy, y cenhedloedd, brenhinoedd, a phlant Israel. Mae ganddo fe dasg i'w wneud. Ac felly, dwi ddim yn cwestiynu mwyach, ac mae e'n mynd. A dyma beth sy'n hyfryd. Adnod 17, y brawd Saul, yr arglwydd am hanfonodd i. Mae'n ei alw yn frawd Saul. Does ddim hyd yn oed ofn yna dim mwyach. Dwi ddim yn cwestiynu dim byd, mae'n gweld yn glir ac mae'n ei gydnabod e. Ychydig ddyddiau ynghynt, a fydde wedi mynd lan at Saul a dweud fy mrawd Saul, wrth gwrs fydde wedi cael ei ladd yn y fan a'r lle siwr o fod. Ond nawr, mae yna wyrth wedi digwydd. Wel, hoffwn ni edrych ar y darn yma yn gyntaf ar yr adnodau yma fel un neges sydd ac yna un ymateb ac yn olaf un canlyniad. Wel, yn gyntaf, un neges, adnod 20, adnod 20, ac yn ebrwydd yn y synagogau efe a bregethodd Crist, mae efe yw mab Duw. Wel, am baratoad bu ar Paul. Paratoed Paul gan yr arglwydd. Nawr, ni'n gwybod hefyd yr oedd y paratoad wedi dechrau cyn i'r byd cael ei greu. Nawr, ni'n gwybod hynny. Ond ni'n gallu gweld ers cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, fe drefnwyd ffordd yn dod. Fe drefnwyd ffordd y byddwn ni'n cael ein hachub ac sut y byddwn ni'n cael clywed y neges. Ac felly, pwy fydd gweision yr arglwydd i bregethu'r neges? Mae'r cyfan yn rhagluniaethau Duw wedi drefnu cyn i ni cael ein geni, cyn i'r byd cael ei eni. Ond gafodd Paul ei baratoi yn gyntaf a gorwyd llygaid ei enaid i weld ei bechod ac yna i weld Crist fe ddath yn Gristion. Dyna chi baratoad. Fe gafodd ei baratoi i ddeall yr efengyl. Yn y ffordd i Damascus, fe ddath yr arglwydd yn agos ato ac fe roddwyd profiad i Saul a ddath i fod yn Paul. Fe roddwyd profiad iddo fe bydde fe'n deall beth yw gwir ffydd, beth yw gwir Gristnogaeth. Ond hefyd fe paratoed ef i fod yn was i'r arglwydd i gyhoeddi'r efengyl honno. A dyma beth sy'n anhygoel, fe agorwyd drws i Paul i wasanaethu yn syth, yn ebrwydd. Dyna i chi ddrws gafodd i agor, am sefyllfa. Fe agorwyd cyfle iddo fe yn syth i fynd i'r synagogau, ond sylwch hwn, am sefyllfa, fe gamodd i ffai llewod go iawn yn do. Fe ath ei ganol rhai, oedd e'n gwybod sut rhai oedden nhw, achos yr oedden un ohonynt chydig oriau ynghynt. Ond nawr mae'n mynd i roi neges iddyn nhw, oedd e'n gwybod bydden ni gwylltio nhw. Mae e'n mynd i'w plith nhw a mynd i ddweud wrthyn nhw yr union beth sydd wedi corddi nhw yn y lle cyntaf. Sut oedd yn gwybod hynny? Achos dyna oedd yn ei gorddi fe. Chydig oriau ynghynt. Yr oedd yn mynd i rai a wrthwynebodd Crist, neu allwch chi ddweud a wrthwynebodd yr efengyl. Ond chi'n dadle, ond yr oedden nhw'n grefyddol, yr oedden nhw'n bobl neis, roedden nhw'n garedig i'w gilydd, roedden nhw'n gymunasgar i'w gilydd, o roedden nhw'n bobl hyfryd yn mynd yn ei gwisgorau i'r synagog, ac roedden nhw'n addoli Duw yr Iddewon, ac roedden nhw'n bobl hyfryd yn credu'r Hen Testament. Allwch chi ddychmygu'r geiriau fydd yn cael ei ddweud, ac yna chi'n dweud bod e'n mynd i ganol elynion. Ond yr hyn oedd y broblem oedd roedden nhw'n elynion i'r efengyl. O, mae'n capelu ni'n llawn o'r ein dydyn.
Pobl neis, gwisgo'n smart, efallai dim gymaint heddi, ond yn dod i'r cwrdd. Ond efallai dal yn elynion i'r Efengyl, ddim yn elynion i ffydd Gristnogol, o na. Byddwch chi byth yn mentro dweud y fath beth, a falle bod nhw'n hyrwyddo'r ffydd Gristnogol yn fwy na neb arall, ond yn elynion i'r gwir ffydd. A dyna'r broblem sydd yn ni. Achos pan mae yna elyniaeth i'r gwir ffydd, mae'n atgasedd. Ac roedd Paul yn gwybod yr oedd e'n mynd i'r synagogau newydd ddod i gredu, ac roedd e'n mynd at rai yr oedd fel fe. Ac roedd Paul, cofiwch, yn fodlon lladd. Gelynion iddewiaeth. Nid chwarae bach oedd iddo fe fynd yn syth i'r synagogau i bregethu'r Efengyl. Yr oedd yn mynd i'r rai oedd yn gwrthwynebu'r arglwydd Iesu Grist ac y gwel Crist fel ei gelyn i'w ffydd. Dyna pa mor ddifrifol oedd e. Yr oedd dilynwyr Crist yn elynion i'w ffydd nhw. Fwy na hynny, roedden nhw yn edrych ar Grist a'r Efengyl fel rhywbeth a oedd yn rhyfygus. Yr oedd y neges roedden nhw yn ei roed yn rhyfygus yn erbyn Duw. Roedden nhw'n credu hynny yn selog. Yr oedd yn ei barn nhw Iesu Grist yn rhyfygus yn ei fywyd, yn ei weithredoedd, yn ei weinidogaeth. Yr oedden nhw'n casau bod popeth am Grist. Pam gan iddo leio ei rhagrydd hwy. Ac yn sicr nid Crist oedd yr un yr oedd yn hwy yn ei ddisgwyl yn aros amdano. Yr oedd hwn yn dweud mai fe oedd y Meseia. Yr oedd hwn yn dweud mab y dyn oedd e. Ac felly roedden nhw'n dweud dyna i chi ofnadw, dyna i chi warth i siarad am Dduw yn y fath ffordd. Ac felly roedden nhw'n gandryll yn ei erbyn e. Nid fe oedd y Meseia ni ti bwy. Ac felly yr oedden nhw'n llawen pan croeshoeliwyd Iesu Grist. Roedd Paul, mi fydda fe di bod yn llawen pan y croeshoeliwyd Crist. Mi fydda fe wedi dathlu fod yr arglwydd Iesu Grist gelyn iddewiaeth, gelyn gwir grefydd yn ei farn e. Ac mi fydda fe hefyd yn llawenhau pan fyddai dilynwyr Crist yn cael ei tywelu. Nid oedd yr Iddewon am ddylanwad Iesu Grist i barhau o gwbl. Dyma beth sydd yn anhygoel. Pan gafodd Paul droedigaeth ac o fewn oriau i hynny, yn syth, yn gwybod hwn i gyd, yn gwybod sut oedd e'n teimlo am Grist, yn gwybod beth oedd ei dasg i ddod o Jerusalem i Damascus, oedd e'n gwybod beth oedd ei fwriad i wneud, roedd e'n gwybod roedd e am creu hafog o fewn yr eglwys, roedd e'n gwybod ei fod e am erlyd yr eglwys, roedd e am dalwelu'r Efengyl, roedd e ddim yn hoffi'r Efengyl roedd e'n ei glywed, roedd e ddim eisiau dim byd i wneud o hwy, ond nawr ar ôl y droedigaeth mae e'n mynd i'w canol nhw, a phregethu yr union Efengyl roedd e yn ei wrthwynebu gynt. Ac yn fwy na hynny, mae e'n mynd yn syth at wraidd y mater. Byddwch chi wedi dychmygu pobl heddi'n dweud, Paul, arhosa chydig bach. Beth am i ti beidio dewis yr adnod na fel testyn, achos mae'n mynd i upsetio lot o bobl. Paid, Paul, a phregethu na, paid a dweud na, bydd chydig bach yn ofalus, achos mae teimladau yr rhai colledig, i ni eisiau bod yn ofalus gyda nhw, i ni ddim eisiau upsetio nhw, i ni ddim eisiau tramgwyddo, i ni ddim eisiau nhw feddwl, na, dydyn nhw'n gadwedig, paid a wneud hynny, Paul, bydd yn ofalus, cymera pythefnos, falle cymera fis, cymera flwyddyn efallai, a tyr mewn yn raddol bach, a tyr dy fe'n raddol bach, ac wena falle gei di dderbyniad gwell. Ond nid yna byd nath e. Yr oedden nhw yn gwrthod Crist mor ffyrnig. Ac yr oedd Paul yn eog o hyn hefyd. Ond yna aeth e i'w plith nhw. Ac fe ddwedodd e yn syth at raidd y mater. Iesu Grist yw mab Duw y Meseia. A chi'n meddwl, Paul, beth wyt ti wedi wneud?
Dyna'r union beth ddylse ti ddim fod wedi wneud. Beth am i ti cymryd y amser i ddod â nhw i sylweddoli falle, gyda cyfres o'r ddarlithoedd, cyfres o wersi efallai. Efallai bydde hwnna wedi bod yn well o'r dechrau, o leia. Na, sonia hwnna, ti'n dweud mewn yn dawel bach rhywle ar hyd y leid, ond paid o dod fe reit o'r cychwyn. Ond fe ath Paul i'w plith nhw'n do, ac yn ebrwydd yn y synagogau e fe a bregethodd Grist, mae e fe yw mab Duw. Yr union beth oedd yn ei gwylltio nhw. Mae Crist oedd yr unig anedig y tad, y Duw o'r honnant hwy ei bod yn eiddo. Mae Paul yn dweud wrthyn nhw, Duw Abram, Duw Isaac, Duw Jacob, Duw Dafydd, Duw yr holl Hen Testament, hwn yw tad yr arglwydd Iesu Grist, yr un i chi wedi groeshoelio. Fe yw mab Duw, fe yw y Mesia i ni yn ei ddisgwyl. Crist yr un oedd wedi bod ers tragwyddoldeb. Crist yn dduw ac yn ddyn i'n cynrychioli ni, yn dduw yn gyfartal ar tad. Ac iddo ddod i'r pwrpas o gyflawni yr hyn oll oedd yn angenrheidiol i'n achubiaeth ni. Mae'n dweud wrthyn nhw, yno yn y synagogau, mae Iesu Grist, yr un y croeshoeliasoch wi, yw, heb gwestiwn, mab Duw. Ac fe ddath mwyn rhoid achubiaeth i bechaduriaid. A rhaid oedd iddo fe ddod fel ein cyfryngwr. Iddo ddod â ni at Dduw trwy ei fywyd perffaith, trwy ei farwolaeth dirprwyol ar y groes. Mae dyna'r ffordd y gwnaeth hynny ar y groes trwy ei farwolaeth. Mi fydde fe'n cael ei gosbi yn ein lle ni. Ac yna trwy atgyfodiad buddigoliaethus, mi fydde fe'n profi bod e wedi concro'r beth a Satan a phechod, ac mi fydde fe'n ennill ein iachawdwriaeth ni. A mae Paul yn dweud, hwn, Iesu Grist yw'r un sydd wedi wneud e. 1 Corinthiaid 2 adnod 2, canis ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groeshoelio. Geiriau hynny, dyna oedd yn wir o weinidogaeth Paul, o'r eiliad y dath ei gredu, a hyn oedd yn wir drwy gydol ei fywyd, tan iddo groesi'r afon, a gweld ei waredwr wyneb yn wyneb. Newidio dim byd. Y neges bregethodd oedd Crist croeshoel iedig. Bu yn ffyddlon yn do i'r dasg a roddwyd iddo. Byddai hyn wedi bod yn beryglus ac yn amhoblogaidd, byddai pwysau arno, mi fyddai temtasiwn i addasu wrth i'r blynyddoedd fynd heibio. Galle fod wedi meddwl, mae'r neges yma, mae'n un anodd, dwi wedi diweddu lan yn y carchar, dwi wedi cael y chwipio, dwi wedi cael fy nghiro. Mae yna gymaint o broblemau, bydde wedi bod lot yn haws i mi i newid y neges ychydig bach, i fi beidio tramgwyddo gymaint o bobl efallai, ac efallai newid yr hyn, y pwyslais, falle ddim newid y neges, ond newid y pwyslais. Tyweli tipyn bach, dwi wedi clywed yn ei sawl gwaith, beth am dywelu'r llais chydig bach fwy, efallai bydd hwnna'n fwy deniadol i bobl. Gadewch iddyn nhw gysgu. Ac os nhw'n nhw ddeffro chydig bach yn ystod yr oedfa, falle mae dyna'r llais tawel sydd eisiau nhw glywed. Ond wrth gwrs, dydy llais uchel ddim yn mynd i achub neb, dydy ddim yn mynd i ddeffro neb, ac nag yw llais tawel chwaith. Ond allech chi ddychmygu'r temptasiwn yma yn mynd roedd, beth am newid y ffordd, beth am newid y dip, beth am newid y neges, beth am newid y pwyslais, a mi fydde'r temptasiwn wedi bod yn ar Paul. Ond na fe gyhoeddodd hyn wrth wraidd y ffydd, y peth pwysicaf doedd e ddim yn cadw i ffwrdd o'r neges, doedd e ddim yn tynnu dim byd allan, achos oedd yn haws. Rhag ofn, bydde ddim yn cael y gynulleidfa. Be nath fe a bregethodd Grist, mae fe yw mab Duw. Allwn ni ddweud yn y dyddiau yma, i ni'n pregethu'r efengil. Mae dyma'r unig ffordd. A dim ond un efengil, mae yna sawl efengil i gael yng Nghymru. Sawl efengil, efengylaeth hyd yn mae yna sawl fersiwn o'r efengil, ond un efengil sydd. Un efengil sydd, un ffordd o achubiaeth sydd. Ac bod ni wedi colli'r weledigaeth yn ein gwlad ni bellach ers degawdau, mae yna dal un neges i'w chyhoeddi, un ffordd. Ac pan mae hynny o Dduw, dyma fe fan hyn, fe a bregethodd Crist, nid Crist modern, nid Crist crefydd, ond Crist yr ysgrythyr. Mae fe yw'r ffordd, y gwirionedd
ar bywyd, a nid jyst neb yn mynd at y tad, ond trwy Grist. Crist yr ysgrythyr hynny yw. Nid y dehongliad mwyaf diweddar heddiw. Mae hwnna'n un cyfleus iawn yn diwedd. Mae Crist heddi yn Grist, bydde pobl yn dweud, sydd yn agored i bob math o bethau. Pob math o addoliad, pob math o fywyd, pob math o safonau, os ym eisiau poeni am hynny, cyn belled bod y gair Crist mewn yna, a maddeuant pechodau, ac os dowch chi ar gair croes, yna popeth yn iawn. Nid yna'r neges oedd Paul yn ei bregethu, dim byd o'r fath, fe bregethodd Crist croes hoeliedig a'r cyfan sydd yn dod gydag e. Wel, gadewch i ni symud ymlaen, un ymateb sydd, edrychwch ar adnod 21. A phawb ar ei clybu ef a synasant. Dyna'r ymateb. Maen nhw wedi syni. Ac a ddywedasant. Nid hwn yw'r un oedd yn difetha yn Jerusalem, yr rhai a alwent ar yr enw hwn, ac a ddaeth yma mwyn hyn, fel y dygau hwnt yn rhwym at yr archoffeiriaid. Un ymateb sydd wrth weld gwaith yr arglwydd, ac mae wastad wedi bod yn diwedd. Mae'n un o syndod. Pa mae'r arglwydd ar waith, mae pobl yn cael syndod. Ond wrth gwrs, fe all y syndod arwain at ddwy ffordd wahanol. I rai y mae'r syndod yma'n arwain at galedwch, at gasedd a gwrthodiad. Ond i eraill y mae'r syndod yn arwain at ildio, at dderbyniad ac addoliad. Ond ydy hwnna'n wir? Dwi ddim yn credu bydd y neb gallu ame hynny. Pa mae yna wir gwaith yr arglwydd, y mae pobl yn cael syndod. Pa mae rhywun yn dod yn Gristion, mae pobl yn cael syndod. Mae yna rhai yn troi yn gas. Mae yna rhai yn ymateb yn well. Ond nid yw'n wir. Pa mae yna neges yr efengyl yn cael ei ffregethu. Ond nid yw, mae wastad yn wir. Mae yna syndod. Mae yna rhywbeth am bresenoldeb yr arglwydd. Mae yna rhai yn cael ei gwylltio. Mae yna rhai yn gweld. Mae hwn yn achos o addoli. Tybiwn ni, dyna beth sydd yn digwydd trwy diwygiadau dros y canrifoedd. Mi fydd yna rhai yn gweld ac yn cael syndod, ond yn ei gysau e, ac yn ei weld yn rhyfedd, ac ddim wedi wneud ag e, ond yna rhai yn ildio. Presenoldeb yr arglwydd yn gwneud hyn am eiriau. A phawb ar ei clybu ef a synasant ac y ddywedasant y gryndwch o'r hwn, onid hwn yw yr un. Dyma yw cynlyniad yr efengyl. Onid hwn yw yr un. Dyma oedd cynlyniad troedigedd Paul, lle bu gynt yn erlidiwr y ffydd, erlid unrhyw un a ddilynau Iesu Grist, ond yna yn ddisymwth fe ddath Iesu Grist ato, ac agor ei lygaid, a dangos iddo ei bechod, a dangos iddo fawredd y Meseia. Mae Iesu Grist oedd y Meseia, ac i Grist ddod i achub ei enau de. Dyna be gafodd ar y ffordd, fe gafodd e'r profiad hynny i weld pwy oedd Iesu Grist. A fe ddeallodd e'n glir. Ond hefyd fe ddath yn bersonol iddo. Fe nath e weld fod Iesu Grist wedi dod i achub ei enaid ef, i faddau ei bechod ef. Ac felly dyna ddryswch bydde wedi bod ymhlith y gwrandawyr yn y synagogau. Pwy yw hwn? A'r un ydyw? Dyna be fydden nhw wedi dweud. Fydden nhw wedi eistedd yna yn yr oedfa. Falle'n disgwyl Saul i ddod mewn i'r plith nhw. Ac i ddweud rhywbeth gwbl wahanol. Ac efallai meddwl, tric yw e. Gwrandewch ar hwn. Onid hwn yw yr un oedd yn difetha yn Jerusalem, yr rhai a alwent ar yr enw hwn, ac a ddaeth yma mwyn hyn, i'r pwrpas yma, fel y dygau hwnt yn rhwym at yr archoffeiriad. A beth yn y byd mae'n neud nawr? Mae yn pregethu, mae Iesu Grist, yr un mae wedi dod i erlid a'i ddilynwyr, mae Iesu Grist yw'r Meseia. Mab Duw. Onid yna yw nerth yr efengyl? Onid yna nerth y gwaed Crist? Onid yna'r pŵer sydd yn y gwaed? Onid yna'r pŵer pan mae Duw ar waith? Nid yn unig y mae yn trawsnewid enaid, ond fe all wneud hyn yn ddisymwth. Onid yma yw ein gweddi'r dyddiau yma, y cliwn y geiriau yma eto, ond i fydd yn hyfryd cael clywed y geiriau yma eto, onid hwn yw yr un oedd yn. Dychmygwch,
Efallai byddwn ni'n clywed hwn. Nid hwn yw yr un oedd yn dadlen erbyn Cristnogion yn y swyddfa. Dychmygwch y swyddfa bore fori. Y swyddfa'n llawn. Ac falle i ddechrau gyda, byddwn nhw'n siarad am y gemau mawr sydd wedi bod dros y penwythnos. Ac yna falle un o'i plith nhw. Falle un o'i plith nhw yn dod mewn a mae yna rhywbeth i digwydd a mae'n amlwg i bawb. A mae yna sibrwd yn digwydd. Onid hwn oedd yr un oedd yn taranu yn erbyn y saint pan yn gwrthod dod mas ar nos Wener gyda ni? Onid hwn oedd yn gwneud hwyl am Gristnogion? Bod nhw mor gul ac mor wan bod nhw ddim yn gallu dod mas gyda ni ar nos Sadwrn? Onid fe oedd yr un nos Sadwrn yma, neu beth bynnag oedd Cymru'n chwarae, ac ar ôl yn y tafarner oedd yn feddw gaib ac yn rhegi ac yn gwneud hyn oll? Onid hwn yw e? Be sydd wedi digwydd iddo fe? Mae wedi newid. Mae yna rhywbeth rhyfedd wedi digwydd. Odi yn sal? Roedden ni gyda fe nos Sadwrn. Roedd e'n ganol y dathlu ar ôl y gêm. Ond nawr dyw e ddim yn siarad yn yr un ffordd. Mae dal yn siarad gyda'r un acen a mae dal yn gwneud yr un gwaith. A mae falle amser cino yn y swyddfa fi pobl yn edrych arno fe ac yn meddwl, roedd e'n feddwl nos Sadwrn, ond beth sydd wedi digwydd iddo fe? Roedd e'n rhegi bob bore dydd Llun yn y swyddfa ac yn cael hwyl gyda pawb. Ond nawr, onid fe oedd yn gwneud hwyl am Gristnogion, ond nawr mae'n mynd lan ynddyn nhw ac mae'n ymddiheurio iddyn nhw. Dychmygwch, chi'n credu fod yna'n bosib? Dych chi'n credu fod trawsnewidiadau felly'n gallu digwydd mor gloi? Onid hwn oedd yr un oedd yn byw mor anfoesol? Efallai bydd pobl yn dweud na? Falle bydd pobl yn dweud, dwi wedi clywed be mae hwn neu hon wedi bod yn wneud. Yr oedd bywyd gwbl anfoesol gyda'r person yma. Onid hwnna oedd yn byw felly, ond mae rhywbeth wedi digwydd. Mae yna newid mawr, mae yna dro ar fyd a dyn nhw'n deall e. A mae nhw'n rhy ofnus efallai fynd lan i ofyn be sydd wedi digwydd. Efallai yn wahanol. Onid hwn oedd yr un oedd yn byw i'w waith ac yn cerdded dros bobl yn ddidrigaredd yn y swyddfa? Doedd dim ots gyda fe, roedd eisiau cael y cyfweliad i gyrraedd y top, a doedd dim ots beth oedd yn dweud, pa gelwyd oedd yn dweud yn bawb. Ond nawr dwi ddim byd tebyg, mae mor garedig i bawb. Mae nawr yn cyfadde efo hanner y swyddfa lot o well na fe, os nad y swyddfa i gyd. Ond hefyd, gellir dweud hyn am rai, lle nad yw i bywydau allanol mor amlwg, mor wrthwynebus i Grist, ac mor allanol fydol efallai. Ond eto i cylonau ymhell o'r Efengil, ac yna ni'n clywed hwn, onid hwn neu hon yw yr un oedd yn derbyn y cyfan yn y capel? Yn dod bob sul, ond oedd dim bywyd yno. Ond nawr, gwelir llawenydd yn eu hwynebau nhw pan mae'r emynau'n cael eu canu. Pan mae'r Efengil yn cael ei ffregethu, dyw'r wyneb ddim yn mynd yn grac. Dyn nhw ddim yn edrych lawr i'r llawr. Dyn nhw ddim yn cyfri'r pibau tu nôl. Dyn nhw ddim yn pigo i ffonau symudol ac yn anfon negeseuon i bobl yn ystod y cwr. Nawr, mae'r llygaid wedi glynu wrth y pregethwr. A nawr maen nhw ar ochr i sedd. Ac nawr maen nhw am petai'r cymeriad gyda nhw. Am weiddi allan, halleluia. A mae'r Iesu wedi maddau i mi fy mechod. A falle gynt oedden nhw ddim felly. Ond nawr, mae yna rhywbeth ar ei wynebau sy'n eisiau nhw dweud allanol. Ond mae yna rhywbeth amdanyn nhw. Mae yna rhyw barodrwydd nawr i sefyll. Efallai parodrwydd i golli ffrindiau dros Grist. A falle oedd ffrindiau'n gryf iawn gynt, o nawr mae yna rhywbeth wedi digwydd. Onid hwn oedd yr un oedd ddim yn fodlon colli ffrindiau. Ond nawr mae wedi colli'r cyfan. Mae nhw'n fodlon sefyll dros Grist. Mae yna rhywbeth am y geiriau hynny yn does. Onid hwn yw yr un oedd yn. Onid yna beth ni'n gofyn amdano yn y dyddiau yma. Hyd yn oed os nad yn dod mewn i'r oedfa. Hyd yn oed os yn ddim yn derbyn y cerdyn a'r cod QR ac yn mynd syth i'r oedfa. Ond mae'r arglwydd yn gallu neud e wrth nhw gerdded heibio. Mae'r arglwydd yn gallu neud e 100 milltir i ffwrdd. Mae'r arglwydd yn gallu gweithio unrhyw le ac yn agor llygaid i hyneidiau a dangos iddynt eu pechod ac yn ddisymwth. Yma nhw'n dod i gredu. Ond nid yna i'n gweddi ni, ond nid yna i'n dymuniad ni.
Y byddant yn dod at Grist ac yn gweld mai fe yw'r unig ffordd bod yr hyn a wnaeth ar y groes yn cymryd eu cosp nhw, bod hwn yn dod ac yn cymryd y faich oddi ar ei heneidiau ac yn ei roed ar Grist. Onid dyna beth i ni am, ac yna fydd na draws newidiad yn digwydd. Onid hwn oedd yr un. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn olaf yn drydydd un canlyniad. Drychwch ar adnod 22, o, mae yna wers fan hyn. Eithir Saul a gynyddodd fwy o nerth ac orchfygodd yr Iddewon oedd yn preswylio yn Damascus gan gadarnhau mai hwn yw y Crist. O'r oedd na ymateb ffyrnig i Paul. Ac ymateb ffyrnig i'w neges. O'r oedd hyn yn anochel, yn doedd e? Wrth gwrs i fod e. Ac roedd Paul yn gwybod y byddai. Mae'r efengil yn beth gwrthwynebus, ond nid yw e yn wrthwynebus i bechadur. Os yw'r efengil yn wir, yna fe fydd yn achosi problem i'r pechadur. Os ydyn nhw'n gwrando, fe fydd na drafferth. Mae rai bod na. Os nad yw, dyn nhw ddim yn gwrando, dyn nhw ddim yn sylweddoli beth sy'n cael ei ffrigedu. Ond yr eiliad y mae pechadur yn dod i sylweddoli beth yw'r efengil, fe fydd na atgasedd, fe fydd na dramgwydd, fe fydd na gasau. A mae hyn wedi bod ers y cychwyn ac yn dal i fod, oherwydd natur dyn. Nid yw dyn balch am glywed am ei bechod. Nid yw dyn balch am glywed fod angen edifarhau arno. Nid yw am glywed fod angen iddo gredu a phwyso ar rywun arall am gadwedigaeth. Na, mae rhaid i fi cael fy rhan. Nid yw dyn am ddilyn llwybr sanctaidd. Nag yw, os daw hyn yn glir i rhywun, fe fydd na lawer, a siwr o fod llawer wedi derbyn yr efengil ac yn dod yn ddilynwyr Iesu Grist, ond heb sylwi fod na lwybr sanctaidd i fod. Ac yna, yn wrthwynebus i hyn, nid yw dyn naturiol am gael ei gyfyngu ar ei ewyllus ei hun. Nid yw am neb i ddweud wrtho sut yw am fyw. Nid yw dyn naturiol hynny yw am hynny. Nid yw pechadur am glywed am ffordd sanctaidd. Byddai gwrthwynebiad ym mhob ffordd yn ei wynebu. Mi fydda dadleuon yn erbyn ei safiad yn dod o bob cyfeiriad i Paul. Ac fe ddath yn dod. Ond sylwch hyn. Eithir Saul a gynyddodd fwy o nerth ac a orchfygodd yr Iddewon oedd yn preswylio yn Damascus. Fe orchfygodd nhw. Nid oedd yr Iddewon yn gallu dadlau yn ei erbyn. Nid oedd atebion ganddynt i'w ddadleuon Yr oedd e'n pregethu ac yna roedden nhw'n dod ac yn dadle ac yna roedden nhw'n gadael yn dawod, oedden nhw ddim yn gallu dadlau, fe orchfygodd nhw. A heswm doedd dim atebion ganddynt, nid oedd ateb ar gael, doedd dim modd ateb, doedd ddim yn bosib, dyw'r byd ddim yn gallu cwestionu'r efengil, dyn nhw ddim yn gallu neud e, does neb yn gallu neud e. Ni all ddim un person dod a dadlen erbyn etholedigaeth. Pam? Mae yn ysgrythurol. Os ych chi'n derbyn yr ysgrythur fel sail ein ffydd ni, does dim dadl yn erbyn yr efengil. Does dim dadl bod gwir iachawdwriaeth yn arwain at sancteiddrwydd. Does dim dadl yn erbyn hwnni, achos mae yn feiblaidd, mae o ddiw, mae yn ddi a gwyn. Ac felly pan ddath Paul a pregethu Crist iddynt, roedd na wrthwynebiad, ond fe orchfygodd y cyfan ohonynt, nid oedden nhw'n gallu dadlen i erbyn e. Doedd dim modd gwrthbrofi'r efengil. Nid oes modd dadlau mai nid Crist oedd y Meseia, mae hwnni'n amhosib. Mae y prawf yno o'i blaenau, mae'r ffeithiau yn gwbl eglur. Yr oedd Paul o bawb yn gwybod ei Hen Testament, ac felly nawr yr oedd yn gallu gweld, yr oedd yn gallu deall ei hun, yr oedd wedi cael ei fagu ar y proffwydolaethau'r Hen Testament, ond nawr oedd yr holl wybodaeth yna yn yr ymenydd, un o'r pobl mwyaf galluog sydd i'r hodio'r ddeiar, yr holl wybodaeth yna yn ei ben, nawr yr oedd yn gallu gweld yn glir. Dyma
Dyma beth oedd yr proffwydolaethau. Dychmygwch yr adegau yna, bydde fe'n dod i gof adnod o Eseia. Mi fydde fe'n gwybod y cyfan. Ac yn dwi'n deall nawr. Crist oedd yr un, aeth fel oen i'r lladdfa. Dy'r Crist oedd yr un a roddodd ei fywyd dros ymni, a mi fydde di mynd trwy'r proffwydi. Ac mi fydde wedi gweld yn glir. Ac yn gweld, i chi'n gweld, a mi fydde di dadlau gyda nhw, ac yn pregethu iddyn nhw. Mae Iesu Grist yw'r ffordd. Mi fydde di dweud sut yr oedd yr holl proffwydolaethau yn cydblethu i brofi mae Crist oedd yr un anfonwyd. O, yn ystadegol, yr oedd yn amhosibl i'r Meseia fod yn unrhyw un arall ond Iesu Grist. Mi fydde Paul wedi dangos hynny iddyn nhw. Fe agorodd yr ysgrythyr iddynt, fe brofodd tro ar ôl tro wrth ddyfynnu'r proffwydi'r Hen Testament iddynt. Mae'r Iesu oedd yr un yr oedd y proffwydi'n ei ddisgrifio ac iddo gyflawni'r cyfan. Ond dyma beth sy'n gyffroes. Dyma beth sy'n hyfryd. Fe gynyddodd Paul fwy mewn nerth. Bob dydd, bob oedfa, bob cyfle, gafodd y nerth ar gyfer yr un cynta, ac yn ar ail un gynyddodd e mewn nerth. A'r trydydd oedfa fe gynyddodd e fwy. A fe barhaodd e. Fe gynyddodd e mewn nerth oedd i fri. Fe ddaeth yn fwy gwybodus. Dyna be mae hwn yn golygu. Nid yn unig y nerth corfforol, rhywbeth bach yw hwnna. Dwi'n ddim byd o'n bwysig oedd un pryd o fwyd gallu sortio hwnna mas. Oedd y nerth gafodd e i fynd ac yn gynyddu yn ei ddealltwriaeth e, yn ei ddadleuon e, yn ei bregethu fe. Ymhresenoldeb yr arglwydd wrth iddo fe bregethu. Fe gynyddodd hwn fwy. Fe ddaeth yn fwy gwybodus wrth berswadio o air Duw. Fe gynyddodd hefyd yn ei benderfyniad o gyhoeddi'r Efengyl. Yr oedd ei benderfyniad yn cynyddu. Nawr ych chi'n gweld, yr oedd y wybodaeth yn cydblethu, ac roedd e'n gweld yr hysymeg i gyd, ac roedd e'n agor yr ysgrythurau iddynt, a doedd neb yn gallu dadlau ni erbyn e, roedd e'n gyrchfygu'r cyfan, ac fe ddaeth yr Efengyl yn glir, ac nawr mae berswad yn cynyddu fwy, a'i benderfyniad yn cynyddu fwy, ac fe fentrodd e fwy yn ei amddiffyniad o'r Efengyl. Fe gynyddodd e yn ei fentr e. Hynny yw, be mae'n dweud yw, fe gynyddodd yn ei ddoniau, yn ei feddwl, yn ei allu, yn ei hyfdra. Fe ddaeth yn fwy rhydd yn ei lefaru hefyd. Dyna be mae'n cael ei ddweud. Fe gynyddodd, fe ddaeth yn fwy rhydd wrth bregethu. Fe agorodd yr ysgrythyr o'i flan. Ac fe ddaeth y dadleuon yn gliriach ac yn gliriach. Nid oedd ei elynion yn gallu dod o hyd i unrhyw ddadl. Byddai'r rhai falle wedi trio newid y pwnc a symud at ryw wrthwynebiad arall mwyn ysgoi ateb Paul. Dyna sut mae byd yn gweithio. Maen nhw'n dod ar ryw ddadl ac yna pam yna ryw ateb i'r ddadl honno, ac maen nhw'n gweld, wel, dwi ddim yn unrhyw le gyda hwn, fe driau rhywbeth arall. A maen nhw'n dod ar ryw gwyn arall nawr. Ac yna mae Paul yn dod nôl gyda'r ateb i hwnna, maen nhw'n trio rhywbeth arall, allwch chi dychmygu'r sefyllfa'n digon hwydd. I'n gweddi ni yw, byddwn ni'n cael yr un fath o nerth a gafodd Paul. Ein tuedd dyddiau yma, wrth i'r blynyddoedd fynd heibio, i benderfynu mae gwell bod yn ddoethach, yn fwy ystyrlon, yn fwy agored i groesawu syniadau a daliadau. Ond nid dyna sydd yn wir ohono ni ar y cyfan yn ein gwlad ni. Ond nid dyna be ni wedi gweld ers hanner canrif. Be ni wedi gweld ers hanner canrif, be ni wedi gweld yw hyn. Pobl dda ac dal yn dda, wel, mwyafrif o'r rhain falle wedi mynd i'r nefoedd bellach. Ond falle wedi colli'r weledigaeth. Falle ddim wedi brwydro mor glir. A'r temtasiwn yn dod, mae eisiau newid chydig bach. Mae eisiau dyfrio lawr chydig bach. Ac efalle'r frwydr yn rhy anodd, ond nid yw'r temtasiwn i newid mwyn cael mwy o gynulleidfa. Ond nid yw hwnna'n wir. Ond nid yw yn drist lle ni'n gweld y rai ffyddlon ar hyd a lled y wlad, ac ni'n gweld y cynulleidfaoedd yn lleihau efallai am y tro. Ond efallai bod ni'n anghofio yn sydyn iawn fe all yr arglwydd ddod.
a bendithio yr rhai ffyddlon, ond mae'r temtasiwn falle cyn ar un drwg yn dod ac yn dweud rhowch y ffidil yn y tro, peidiwch a bod mor blaen, peidiwch a bod mor glir, peidiwch a dweud e fel yna, mae eisiau newid ychydig bach a dyna beth sydd wedi digwydd ers hanner canrif yma yn ein gwlad ni. Ond nid dyma dylse fod ein gweddi bob sul, ein bod yn cynyddu fel Paul mewn penderfyniad i sefyll dros y gwir, ein bod yn mentro mwy a mwy dros Grist, dros y gwirionedd yn yw, nid dros Grist crefydd Cymru, na, nid dros Grist y ffydd efengylaeth sydd ohoni heddi, na, dros y gwir efengyl, dros sancteiddrwydd, dros y mwahaniad o'r byd, dros gwir faddeuant pechodau a bywyd trygwyddol. O, na fydde na fwy o fentro, o, na fydde fwy awdurdod yn dod i gadw ac i ddyfalbarhau. Dyma beth gafodd Paul, ond yr oedd hwn o Dduw, a dyna beth ni'n gweddio heddi, o Dduw tyrd lawr, a gad i ddweisio, i gael yr hyfryd yma, i gael y nerth o ddifri, i gynyddu fwy, pan mae'r gwerthwynebwyr yn gwerthwynebu'r efengyl, bod ni'n sefyll yn an yn dweud, na, dyma'r ffordd i fywyd trygwyddol, trwy Grist, a Crist yr ysgrythur yn unig, Crist croesoeliedig, yr un a laddwyd ar y groes dros ni. O, na fydde'r arglwydd yn dod felly, yn rhoi'r menter yma i ni sefyll dros y gwir, pan i ni'n meddwl am safiad ein gwlad. 1859. 1954. Ac eto, erbyn hyn, mae'r dyfrio'r neges i lawr wedi hen digwydd. Mae wedi mynd, ond yw e? Petawn ni am gymharu y ffydd Gristnogol yn ein gwlad ni heddi a'r hyn oedd yn 1954 ac 1859, fydde neb yn ei nabod e. Ond ydyn ni ddim fod i gymharu i 1954 ac 1859, ni fod i gymharu fe 2000 o flynyddoedd cyn hynny ac i gyfnod y proffwydi. A dair Duw, o pa mor agos i ni'r efengyl honno ni di troi, ond ydyn ni? Hyn yw hanes yr eglwys wrth i flynyddoedd fynd ers ymweliadau diwygiadau. Dyma beth sy'n wastad wedi digwydd. Dyma yw hanes yr eglwys yn yr Hen Testament, Testament Newydd, yr eglwys fore. Y bellach i chi mynd o ddiwygiad, y fwyaf o ddirywiad sydd, y fwyaf o wanhau, y fwyaf o ymbellhau, y fwyaf o gyfaddawdi, y fwyaf o ddyfrio'r neges i lawr, y fwyaf o newid y neges ychydig mwyn bodloni clistiau, yr rhai sydd unai wedi gwrthgilio neu sydd yn golledig. O am nerth, o am gynnydd fel Paul mewn nerth i gyhoeddi'r gwirionedd, i gyhoeddi mae un ateb sydd i gymdeithas i enaid, ac mae Iesu Grist yw'r unig ffordd. A beth bynnag eich problem, beth bynnag eich cyflwr, beth bynnag eich ofnau, dewch at Grist yn oed neges Paul, dewch at fab Duw, dewch at yr un agorodd ffordd i chi gael bywyd trygwyddol, maddeuant pechodau, heddwch a Duw, dewch at hwn. O, i ni'n goffa gweddio, o Dduw graslon, agor llygaid eneidiau, ond nid yma beth sydd angen. A bydd yr ysbryd glân ar waith yn agor llygaid eneidiau. I beth? Mwyn iddynt weld i pechod. Dyna'r broblem heddi fe. Llawer yn honni pob math o bethau, ond falle ddim wedi gweld i pechod. Ac os heb gweld i pechod, ydyn nhw'n sicr ddim wedi gweld mawredd y gwir Grist. A dydy'r rhyddhad o faddeuant pechodau ddim yn fawr iawn. Ac felly maen nhw'n fodlon byw yn y byd. Ond pan mae'r arglwydd ar waith, dyma'r trawsnewidiad. Pan mae'r arglwydd yn dod ac yn agor llygaid yr enaid. Mae'r enaid yn gweld i ddiwedd a cholledigaeth trygwyddol. Mae'n gweld i bechod, mae'n gweld i dramgwydd yn erbyn Duw, pur a sanctaidd. Ac yna mae'n llawn anobaith ac ebyn nhw gysur yn y byd. Dwi ddim yn gwybod beth i'n neud. Mae'n gweld y dyfodol fel anobeithiol llwyr. Mae'n gweld i bechod fel ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond yna mae'n clywed am Grist. Ac yna mae'n dod at y groes. A mae'n dweud, wyt ti'n fodlon maddau i mi? Wyt ti'n fodlon fy ngolchi fi yn lan? I ti'n fodlon trwy dy waed i fy ngolchi fi yn wynach na'r eira, a mae'r arglwydd yn dweud tyr, ac mae'n dod ac wrth dod, mae'r ffydd yn cael ei roi i'r enaid, ac mae'r enaid yn credu. Sut mae'n credu? Dwi ddim yn gwybod. Mae'n werth, mae'r hodd o ffydd yn dod, ac mae'r baich yn syrthio. Mae'n cael ei hoelio ar y groes.
Ac nawr mae'n blentyn i'r arglwydd, ac nawr y mae hwn am rodio ar hyd y llwybr cul, ac nawr mae am fyw i ogoneddu Crist. Mae'n gwybod bod e'n methu'n aml am y temptation yr byd yn ei dynnu fe lawr, ac mae ffydd yn wan yn aml, ond mae un peth yn sicr, mae hwn di dod o dywyllwch i oleuni, mae wedi dod i'r bywyd trwy ras. Dyna'r efengyl yr oedd Paul yn ei ffrigethu. Ac na fyddwn ni'n gweld pobl yn dod at Grist, mab Duw, ac na chawn y nerth i gynyddu eith yr sôl a gynyddodd fwy o nerth ac archfygodd yr Iddewon oedd yn preswylio yn Damascus gan gadarnhau mai hwn yw y Crist. Beth yw ein gweddi ni heddi? Byddwn ni'n gallu clywed am rai, onid hwn yw yr un, neu onid hon oedd yr un. Dychmygwch gallu dweud na heno, neu fori yn y gweithle, a bydd na rai yn dweud, trwy ras, mae gwirth wedi digwydd, dwi ddim yn gallu esbonio fe. Fe ddigwyddodd e'n ddisymwdd, yn sydyn, ar amrantiad fe weles ymhechod, ond yna fe weles i Grist, ac nawr y mae'n eiddo i mi. Gadewch i ni weddio. Dduw graslon i ni yn gweddio y camweldyddiau felly eto. Maddau i ni ein anghrediniaeth. Maddau i ni hyd yn oed ar ôl oedfa, yn syth ar ôl oedfa, yn gallu disgwyl dim. Dduw, maddau ni, rho ffydd i ni, nertha ni gredu dy fod ti yn gallu dod yn ddisymwth i weithio ac iachub yn eidio, ond Dduw yn bennaf i ogoneddu dy enw. Ter di'n pli, tywalt ysbrydano'n cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 525 o ddlaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. 525 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.